El silbato del entrenador resonó como un trueno en el vestuario vacío. Y en ese instante, mi mundo se derrumbó bajo el peso de una palabra que nunca imaginé oiría: fuera. Mis compañeros me miraban con ojos vidriosos. Algunos con rabia contenida. Otros con una piedad que me revolvía el estómago. Pero ninguno se atrevió a abrir la boca. Eres una vergüenza para este club, Mario. Un maricón en el Barça no tiene cabida. Escupió él. Y el eco de esa frase me golpeó como un puñetazo en el pecho, dejando un vacío que aún hoy, años después, siento latir. Me llamo Mario López. Y en aquel fatídico septiembre de 2023, era la promesa del FC Barcelona. 23 años. Un físico esculpido por horas interminables en el gimnasio de la Masia. Y un talento que los ojeadores juraban que me llevaría a la Champions League antes de los 25. Nacido en el corazón del Raval. En una familia de panaderos que olía a harina fresca cada amanecer. El fútbol era mi escape. Mi religión. Pero el amor. El amor era un secreto que guardaba como un puñal en el bolsillo. Afilado y peligroso. Todo empezó con Julián. Lo conocí en una fiesta post-partido en un bar de Gracia. Uno de esos tugurios con azulejos modernistas y olor a sangría derramada. Él era el asistente del entrenador. Un tipo de 30 años con ojos verdes como el mar de la Costa Brava y una sonrisa que desarmaba defensas enteras. Eres el diablo en el campo, López, me dijo esa noche, tendiéndome una cerveza mientras la multitud gritaba goles imaginarios. Yo reí. Nervioso. Porque su mirada se clavaba en mí de una forma que no era solo admiración deportiva. Hablamos hasta el alba, de Maradona. De las procesiones de Semana Santa en Sevilla que él extrañaba. De cómo Barcelona era una amante caprichosa que te abrazaba y te ahogaba al mismo tiempo. Al amanecer. Cuando el sol teñía de rosa las ramblas. Me besó. Fue un beso robado. Urgente. Con sabor a tabaco y promesas rotas. Esto no puede ser, murmuré. Pero mis manos ya lo traicionaban, enredándose en su pelo revuelto. Desde entonces, vivimos en las sombras. Nuestros encuentros eran robados, un motel cutre en las afueras de Badalona. Un banco oculto en el Park Güell al caer la noche. O mi apartamento diminuto en el Born, donde el eco de los gemidos se mezclaba con el tráfico de la Vía Layetana. Julián era mi ancla en ese mar de hombreras y tacos de fútbol. Me contaba historias de su infancia en Andalucía. De cómo su padre, un torero retirado, lo había desheredado por no ser hombre suficiente. Pero tú, Mario, tú eres fuego puro. No dejes que te apaguen. Me susurraba mientras trazaba mapas invisibles en mi espalda con sus dedos. Yo le hablaba de mis miedos, el club, la prensa, la afición culé que idolatraba pero devoraba. Somos como los amantes de Lorca. Bromeaba él, citando versos de romancero gitano que recitaba con acento andaluz. Ronco y seductor. En esos momentos, el mundo se reducía a nosotros dos. A la sal de su piel y al latido compartido que desafiaba al destino. Pero las sombras siempre alargan. El equipo estaba en racha, invictos en la liga. Con yo marcando goles como si el balón fuera una extensión de mi alma. ¿El entrenador? Don Rafael.
Un viejo lobo de 60 años con bigote canoso y reputación de tirano. Me había puesto el brazalete de capitán interino. Eres el futuro, chaval, me dijo una vez, palmeándome la espalda con fuerza paternal. No sabía que ese futuro incluía a su asistente en mi cama. Julián y yo éramos cuidadosos, nada de mensajes comprometedores. Nada de miradas en los entrenamientos. Pero el fútbol es un circo. ¿Y los secretos? En Barcelona. Duran lo que un pase fallido. La grieta se abrió en un entrenamiento vespertino en el Camp Nou. El sol caía a plomo sobre el césped. Y el aire olía a sudor y hierba recién cortada. Estábamos practicando penaltis cuando vi a Julián discutiendo con don Rafael en las gradas. Sus gestos eran airados. Él gesticulando con las manos como si invocara a un duende flamenco. Me distraje. Fallé el tiro. Y el balón rebotó contra la red con un chasquido que sonó a presagio. Esa noche, en mi piso, Julián llegó demacrado. Con ojeras como moretones. Ha oído rumores. Confesó. Derrumbándose en el sofá. ¿Rumores? ¿De nosotros? Mi voz era un hilo. El corazón martilleando como un tambor de pasodoble. Él negó con la cabeza. Pero sus ojos lo delataban. De ti. Mario. Dicen que sales con tíos en el Raval. Que te han visto en la Chapelle. Mentira. Nunca había pisado ese antro. Pero en el mundillo del fútbol. Un rumor es como un virus, se propaga y mata. Al día siguiente. El vestuario era un horno de tensiones. Mis compañeros. Esos hermanos de batalla. Me miraban de reojo, Pau con lástima. Sergio con una mueca de disgusto. Don Rafael me llamó a su oficina. Un cubículo atestado de trofeos y fotos amarillentas de Cruyff. Siéntate. López. Su voz era hielo. Saqué el pecho. Listo para defender mi puesto. Pero entonces sacó una carpeta. Fotos granuladas de mí saliendo de un bar con un tipo desconocido, un amigo de la infancia. Nada más. ¿Esto qué es? ¿Eres uno de esos? La palabra maricón no la dijo. Pero flotaba en el aire como humo de puro. Negué. Balbuceé excusas. Pero él ya había decidido. El Barça es familia. Mario. Y las familias no toleran desviados. Estás fuera. No quiero escándalos antes del clásico. El mundo se tiñó de rojo. Salí de allí tambaleándome. El pasillo del club un túnel interminable. Llamé a Julián. Pero su teléfono sonaba en el vacío. En la calle. Bajo la lluvia torrencial que azotaba las fuentes de la Plaza Cataluña. Vomité bilis y sueños rotos. ¿Cómo podía ser? Yo. Que había sangrado por esa camiseta blaugrana desde los 8 años. La prensa no tardó, escándalo en el Barça, estrella expulsada por conducta inapropiada. No decían gay. Pero lo insinuaban con sonrisas maliciosas en los informativos de TV3. Mi familia me llamó. Mi madre llorando, hijo. ¿Es verdad? Dios nos castiga. Mi padre. Callado como siempre. Solo murmuró, vuelve a la panadería. ¿Y Julián? Julián desapareció. Su piso vacío.
Su número bloqueado. ¿Me había traicionado? ¿Había sido él el que soltó el rumor para salvar su pellejo? Los días siguientes fueron un infierno catalán. Barcelona. Mi amada. Se volvió un laberinto de miradas acusadoras. Caminaba por las Ramblas y sentía los ojos de los turistas. De los vendedores de castañadas. Clavados en mí como flechas. Intenté contactar a agentes. A otros clubes, Valencia. Atlético. Incluso el eterno rival del Madrid. Pero el veneno se había extendido, riesgo alto. No queremos dramas. Me encerré en mi apartamento. Bebiendo Estrella Damm hasta el amanecer. Reproduciendo en bucle los momentos con Julián, su risa en la playa de Barceloneta. Sus manos en mi cintura durante un baile improvisado de sardanas. ¿Por qué me había abandonado? ¿Era yo el tonto por creer en un amor que desafiaba al machismo ibérico? Una noche. Ahogado en whisky y recuerdos. Recibí una llamada de un número mexicano. ¿Mario López? Soy Javier. Ojeador del Club América. Hemos oído de tú. Situación. Queremos darte una oportunidad. Águilas no discriminan. Cabrón. Colgué. Incrédulo. América. México. Un mundo al otro lado del Atlántico. Con tacos al pastor y un fútbol pasional que no pedía explicaciones. Firmé el contrato esa misma semana. Con el corazón hecho trizas pero el orgullo intacto. Adiós. Barcelona. Hola. Caos. El vuelo a Ciudad de México fue un borrón de turbulencias emocionales. Dejé atrás el Mediterráneo por el desierto azteca. Mi maleta llena de camisetas blaugranas que juré quemar. En el aeropuerto. El calor me golpeó como un abrazo sofocante. Y por primera vez en semanas. Sonreí. El América me recibió como a un héroe, Estadio Azteca rugiendo mi nombre. Compañeros que me palmearon la espalda sin preguntas. Marqué en mi debut. Un golazo de volea que hizo estallar las gradas. Eres el rey. Güey. Gritó el capitán. Pero en las noches solitarias de mi piso en Polanco. El fantasma de Julián me visitaba. ¿Dónde estaba? ¿Me odiaba? O peor. ¿Me había olvidado? Meses pasaron en un torbellino de entrenamientos y victorias. Me convertí en ídolo, el catalán invencible. Me llamaban. Las portadas de Récord hablaban de mi racha. No de mi orientación. Pero el pasado es como el flamenco, apasionado y vengativo. Una mañana. Antes de un partido contra Chivas. Mi agente me envió un enlace, un artículo de Mundo Deportivo. Asistente de don Rafael deja el Barça en escándalo, Julián Torres. Implicado en rumores de acoso. Mi sangre se heló. ¿Acoso? ¿Contra mí? Leí febril, don Rafael lo había despedido. Alegando que Julián había filtrado secretos para protegerme. Pero las líneas se torcían, insinuaban que Julián me había usado. Que el rumor era su venganza contra el entrenador por un ascenso negado. Llamé a mi madre. Sollozando. Mamá. ¿Sabes algo de él? Ella. Con su acento barcelonés cargado de Pamatomaquet. Suspiró, vino hace un mes. Mario. Destrozado. Dijo que te amaba. Pero que el miedo lo paralizó.
Que don Rafael lo amenazó con arruinarlo todo si no callaba. El mundo giró. No traición. Miedo. El mismo que me había impulsado a huir a México. Decidí volver. El clásico se jugaba en una semana. Y yo tenía un boleto en primera fila. No como jugador, sino como hombre roto buscando redención. Aterricé en el Prat bajo un cielo plomizo. El mismo que había llorado mi partida. Barcelona me recibió con brazos abiertos y puñales ocultos, taxis que aceleraban al verme. Camareros que susurraban el maricón del Barça. Me hospedé en un hotel discreto en el Eixample. Lejos de los flashes de la prensa. Mi plan era simple, confrontar a don Rafael antes del partido. Exigir una disculpa pública. Y encontrar a Julián. Pero el corazón no planea, late. La ciudad bullía con la fiebre del clásico. Banderas blaugranas ondeaban de balcones modernistas. Y el aroma a butifarra y cava flotaba en el aire. Caminé por el Passeig de Gracia. Fingiendo ser un turista más. Pero cada esquina traía recuerdos, el café donde Julián y yo habíamos compartido nuestro primer café con leche. La fontana donde nos habíamos besado bajo la luna llena. Mi teléfono vibraba con mensajes de México, vuelve. Crack. El Azteca te espera. Pero yo no podía. No hasta cerrar el círculo. Lo encontré en un bar de mala muerte en el Gótico. Un antro con mesas cojas y retratos de Picasso desvaídos. Don Rafael estaba solo. Hundido en una silla. Un puro apagado entre los dedos. Sus ojos, inyectados en sangre, me perforaron al entrar. ¿Tú? ¿Qué coño haces aquí? ¿López? Su voz era grave. Me senté frente a él. El corazón desbocado como en un contragolpe. Vine a recordarle que el fútbol no es propiedad suya. Señor. Es de los que sangran por él. Él rió. Amargo. Escupiendo humo invisible. Sangre. ¿Dices? Tú sangraste por un capricho de sodomita. El club no puede permitírselo. La afición. Los sponsors. ¿Sabes lo que me costó encubrirlo? Encubrirlo. La palabra me erizó la piel. ¿Encubrir qué? ¿Mi amor por un hombre? ¿O su odio por lo diferente? Se inclinó. Su aliento anís. Julián fue el problema. Ese andaluz traidor. Me contó todo, vuestros revolcones. Las noches en moteles. Pensó que lo protegería. ¿El idiota? Pero yo lo eché primero. Para que no salpicara. Mi mente giró. Julián le había confesado. No por traición. Sino por pánico. Le suplicó que me dejara en el equipo. Continuó don Rafael. Casi con pena. Pero yo no podía. Mi carrera. El legado de Cruyff. No con un escándalo así. Lágrimas ardientes me nublaron la vista. No era solo homofobia, era cobardía. La de un hombre que prefería mutilar a su estrella antes que enfrentar al mundo. Salí de allí temblando. El Gótico un laberinto de sombras medievales. Llamé a Julián. Sabiendo que era inútil. Pero el destino es caprichoso. Su voz. Al otro lado. Era un susurro roto, Mario.
¿Dónde estás? Estaba en Sevilla. En casa de su hermana. Escondido como un gitano proscrito. Vuelve a Barcelona. Necesito verte. Ahora. Colgué antes de que colgara él. Nos encontramos en el Parc de la Ciutadella. Al atardecer. Donde los lagos reflejaban las nubes como espejos rotos. Él llegó envuelto en una gabardina raída. El pelo largo y desaliñado. Los ojos hundidos en ojeras. Perdóname. Fue lo primero que dijo. Y se arrodilló en la grava. Como un penitente en una procesión. Lo levanté. Mis manos en su rostro. Sintiendo la barba incipiente que raspaba como arena del desierto. ¿Por qué no me dijiste? Murmuré. La voz quebrada. Él sollozó, tenía miedo. Don Rafael me amenazó con denunciarme por acoso. Por corromper al equipo. Pensé que si callaba, te salvaría. Pero te perdí a ti. Nos abrazamos bajo los plátanos centenarios. El viento trayendo ecos de risas de niños remando en barcas. Ese abrazo era fuego y ceniza, pasión contenida. Años de silencio destilados en un roce. Hablamos hasta que la noche nos envolvió como un mantón de Manila. Me contó cómo, tras su despido, había vagado por Andalucía, tocando guitarra en tabernas de Granada, cantando bulerías que lloraban nuestro amor perdido. Eres mi duende, Mario. Sin ti. Soy un fantasma. Yo le hablé de México, las noches en el Zócalo bailando con extraños. Los goles que dedicaba en silencio a él. El vacío que ningún trofeo llenaba. Te amo, Julián. Pero ¿cómo confío ahora? Él tomó mi mano, trazando una cruz en mi palma. Con el tiempo. Y con verdades. Prometimos empezar de cero. Pero el clásico acechaba. Y con él. La tormenta. El día del partido. El Camp Nou era un volcán. Me colé en las gradas como un hincha anónimo. El corazón latiendo al ritmo de los cánticos, Barça. Barça. Barca. Don Rafael. En el banquillo. Parecía un tirano destronado. Su equipo nervioso sin su estrella. El Madrid dominaba. Y en el minuto 70. Un penal dudoso. El lanzador. Mi antiguo compañero Pau. Falló. El estadio gimió. Entonces. En las pantallas gigantes. Mi rostro, un vídeo anónimo que yo había subido esa mañana. Soy Mario López. Gay. Orgulloso. Y el Barça me echó por ello. Pero el fútbol es amor. No odio. El rugido se convirtió en silencio. Luego en aplausos dispersos. Caóticos. Algunos silbaban. Otros lloraban. Don Rafael se levantó. Lívido. Y en ese caos. Vi a Julián en la zona técnica. Sosteniendo un cartel, te espero en América. Huí del estadio. El pulso ensordecedor. La prensa me persiguió como lobos, es verdad. ¿Mario? ¿Vuelves? Pero yo corría hacia el aeropuerto. Con Julián a mi lado. Su mano en la mía. Vamos a México. Le dije. Allí.
El sol no juzga. Él sonrió. Por primera vez en meses. Y en ese taxi serpenteante por la ronda de Dalt. Nos besamos sin miedo. El skyline de Barcelona despidiéndonos como un amante celoso. Pero la vida no es un guión de Almodóvar. En México. Las cosas se torcieron rápido. El Club América me recibió con fanfarria. Pero Julián. Él luchaba por encajar. No hablaba español mexicano. No entendía el picante de los chistes en los vestuarios. Echo de menos el pan con tomate. Murmuraba. Y yo reía. Pero el abismo crecía. Yo era el ídolo. Él mi sombra. Las fiestas postpartido lo dejaban solo. Bebiendo en bares de la Condesa mientras yo posaba con modelos para las cámaras. ¿Soy suficiente? Me preguntó una noche. Desnudo en la cama. Vulnerable como un niño. ¿Siempre? Mentí. Porque el éxito es un amante traicionero. El conflicto estalló en una gira por España. El América jugaba un amistoso en Valencia. Y yo invité a don Rafael como gesto de paz. Estúpido. En el hotel. Él y Julián chocaron en el lobby. Tú. El traidor. Gruñó el entrenador. Julián. Alcoholizado. Lo empujó. Tú eres el monstruo que destruyó a Mario. La pelea fue fea, puños. Insultos. Seguridad interviniendo. La prensa lo captó todo. Escándalo revive. Exestrella gay en bronca con exentrenador. Mi carrera tambaleó. El club me llamó. Controla a tú. Amigo. ¿O estás fuera? Julián se derrumbó. Soy tu carga. Mario. Vuelve solo a Barcelona. Yo me quedo aquí. O vuelvo a Sevilla. Sus palabras eran veneno dulce. Lo abracé. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. En la playa de la Malvarrosa. Bajo las estrellas valencianas. Le confesé mi peor secreto, antes de ti. Amé a otro. Un chico de la Masia que se suicidó por el bullying. Por eso callé tanto tiempo. Lágrimas saladas mezcladas con el mar. Él me besó, somos supervivientes. Juntos. Regresamos a México. Pero la grieta era visible. El equipo ganó la Liga MX. Yo MVP. Pero el trofeo pesaba como plomo. Julián encontró trabajo como scout freelance. Viajando por Centroamérica. Y nuestras llamadas eran ecos distantes. ¿Te extraño? Decíamos. Pero el silencio lo decía todo. El clímax llegó en el apertura final contra Tigres. En el Azteca abarrotado. 50.000 almas rugiendo. El aire espeso de pólvora y esperanza. Yo estaba en la forma de mi vida. Pero mi mente era un torbellino. Julián había llegado esa mañana. Con maletas y una decisión. Me voy. Mario. No puedo competir con tu gloria. Sus palabras. En el desayuno de chilaquiles insípidos. Me congelaron. ¿Irte? ¿A dónde? A cualquier lado. Portugal. Tal vez. Donde no sea, el novio del famoso. Intenté retenerlo. Pero él se fue al aeropuerto. Dejándome un mensaje, mereces libertad.
Te amo. Entré al campo como un autómata. El brazalete americano apretando mi muñeca. El partido era brutal, Tigres presionaba. Yo fallaba pases simples. En el minuto 45. Un foul tonto, roja directa. El estadio silbó. Mi mundo se nubló. En el túnel. Solo. Rompí a llorar. No por la tarjeta. Sino por él. Julián. Mi Julián. Escapando como yo había escapado de Barcelona. El vestuario era un pandemonium post-derrota. Compañeros consolándome. Pero yo solo quería desaparecer. Mi agente irrumpió, llamada de España. Don Rafael. ¿Quiere hablar? Lo ignoré. Pero la curiosidad ganó. Su voz. Al teléfono. Era un croar ronco, López. Vi el partido. Eres un idiota. Pero. Lo siento. El club te abre las puertas de nuevo. Como entrenador asistente. Si quieres. Risa histérica mía. ¿Ahora? ¿Después de todo? Él carraspeó, la presión de la directiva. ¿Y? Julián me escribió. Dijo que fue su culpa. Que me manipuló para protegerme a ti. El chico te ama de verdad. Colgué. El corazón en la garganta. Julián. Otra vez sacrificándose. Corrí al aeropuerto de México. Ignorando el tráfico caótico de periférico. Detengan el vuelo a Madrid. Supliqué en el counter. Pero era tarde. Su avión despegaba en minutos. Me senté en la sala de espera. Derrotado. Y entonces. Un milagro, un tuit viral. Un aficionado había grabado mi llanto en el túnel. Y lo subtituló, Justicia para Mario. El fútbol ama a todos. Se volvió tren mundial. La directiva del América me llamó, quédate. Eres familia. Pero yo ya había decidido, volver a Barcelona. No por el club. Sino por él. El vuelo de regreso fue eterno. 11 horas de turbulencias internas. Aterricé en Barcelona al alba. El sol naciente pintando de oro la ciudad condal. Fui directo a su antigua casa en Gracia. Pero el portero negó, se mudó. Hace días. A un piso en el Poblenou. El corazón me latía desbocado mientras subía las escaleras del viejo edificio modernista. El olor a pintura fresca y mar cercano. Golpeé la puerta. Sudando. Silencio. Golpeé más fuerte. ¿Julián? Soy yo. Cabrón. Abre. La puerta se abrió. Y allí estaba, desaliñado. Con una camiseta del Barça raída y ojos rojos de insomnio. Mario. ¿Qué haces aquí? Lo empujé adentro. Cerrando la puerta de un portazo. Idiota. ¿Pensaste que te dejaría ir? Lo besé con furia. Con hambre de meses reprimida. Nuestras bocas chocando como olas en la Costa Brava. Él respondió. Primero con sorpresa. Luego con abandono. Sus manos en mi nuca. Tirando de mí hacia el suelo. Rodamos por la alfombra. Riendo y llorando. Cuerpos enredados en un baile primitivo.
No te vayas nunca más. Jadeé contra su cuello. Nunca, prometió. Y en ese piso diminuto, con vistas al mar, hicimos el amor como si fuera la primera vez, lento, profundo, redimiendo cada herida. Pero la paz es frágil en tierras de pasiones. Días después, la tormenta mediática estalló. Mi regreso. El beso accidental captado por un vecino. El perdón de don Rafael, todo en portadas. Mario López vuelve como héroe gay. Gritaban El País y La Vanguardia. Manifestaciones en Plaza Cataluña, unos con rainbow flags, otros con insultos homófobos. Don Rafael dimitió. Su legado mancillado. Fue un error. Admitió en rueda de prensa. Voz temblorosa. El fútbol debe evolucionar. Julián y yo nos mudamos a un ático en el Born. Pero el acoso no cesaba, pintadas en la puerta. Llamadas anónimas. Maricones fuera de Cataluña. La decisión difícil llegó en Navidad. Mi familia. En una cena tensa en el Raval. Con el árbol parpadeando luces catalanas. Mi madre. Con su rosario en la mano. Me miró, hijo. ¿Esto es lo que quieres? ¿Vivir huyendo? Mi padre. Por primera vez. Habló, el amor es amor. Mario. Pero el mundo no perdona fácil. Julián. A mi lado. Apretó mi mano bajo la mesa. Esa noche. En la cama. Susurró, podríamos irnos. A un pueblo en Galicia. O al extranjero. Empezar limpio. Pero yo negué. No. Aquí lucharemos. Por nosotros. Por los que vienen. El año nuevo trajo un regalo amargo, una oferta del Real Madrid. Capitán. Con libertad para ser tú. ¿De 100? Ironía cruel. Rechacé. Soy culé hasta la médula. Respondí. Pero el verdadero golpe fue una carta de Julián. Dejada en la mesita, necesito espacio. Mario. El peso de ser, el otro, me ahoga. Se había ido a Sevilla. A reconciliarse con su padre. Vuelve cuando estés listo. Escribió. El vacío regresó. Más hondo. Pasé semanas en un limbo, entrenando con juveniles del Barça. Dando charlas en escuelas sobre diversidad. Pero solo en las noches. Barcelona. Con su magia gaudiniana. Se burlaba de mí, mosaicos que prometían unidad pero reflejaban fracturas. Llamé a Julián 1000 veces. Pero él necesitaba tiempo. Estoy curando heridas antiguas. Dijo una vez. Voz lejana como un eco de flamenco. El punto de quiebre fue un documental, Sombras en el Camp Nou. Dirigido por un activista queer. Incluía mi historia. La de Julián. Testimonios de jugadores reprimidos. Se estrenó en el Festival de Sitges. Y el mundo explotó. Premios. Invitaciones. Pero también amenazas. Una noche. Volviendo de un estreno. 2 tipos me acorralaron en un callejón del Raval. Defiende tu puta bandera. Gruñeron. Puños listos. Corrí. Corazón en la boca.
Hasta un teléfono público. Marqué a Julián. Ven. No puedo solo. Él llegó al amanecer. En un tren nocturno. Con el olor a jazmín andaluz en la ropa. Perdóname, murmuró. Y nos abrazamos en la estación. Bajo el bullicio de viajeros indiferentes. No más huidas. Juramos. Juntos. Enfrentamos la tormenta, demandas contra los agresores. Campañas con la Liga por Inclusión. Don Rafael nos escribió, fui un ciego. Gracias por abrirme los ojos. Demasiado tarde para perdón. Pero suficiente para cierre. La primavera de 2025 trajo redención. El Barça me reintegró como embajador. No jugador, el tiempo había pasado. Pero con un rol, mentor de jóvenes talentos. Enseñando no solo fútbol, sino coraje. Julián se unió como psicólogo del equipo. Su acento andaluz calmando nervios en vestuarios tensos. Vivíamos en armonía precaria, mañanas de café en la Barceloneta. Tardes de paseos por el Tibidabo. Noches de vino y versos de Machado. Pero las cicatrices latían. Discusiones tontas escalaban. ¿Por qué priorizas el club sobre nosotros? Gritaba él. Porque es mi vida. Respondía yo. Y el silencio caía como cortina. El alto trago fue el viaje a Sevilla. Julián insistió, debo enfrentar a mi padre. Fuimos en AVE. El paisaje andaluz desplegándose como un tapiz de olivos y azulejos. Su hogar era una casa blanca en Triana. Con patios de geranios y el Guadalquivir susurrando secretos. El viejo torero. Encorvado por años de arena y cornadas. Nos recibió con ojos duros. Así que tú eres el que le robó a mi hijo su hombría. Escupió. Mirándome. Julián se plantó, no robé nada. Padre. Le di amor. La cena fue un campo de minas, silencios pesados. Platos de gazpacho intactos. Pero al final. El viejo rompió, y yo perdí un hijo por orgullo. No te perderé a ti por el mío. Lágrimas. Abrazos torpes. Salimos de allí sanados. El peso aligerado. De vuelta en Barcelona. El clímax emocional estalló en la Sagrada Familia. Habíamos prometido un compromiso allí. En la Torre de la Pasión. Con sus espinas góticas como testigos. Bajo la luz filtrada por vitrales. Julián se arrodilló, Mario. ¿Serás mi compañero en esta locura llamada vida? Sí. 1000 veces sí. El beso. Captado por turistas. Se volvió viral, amor en la obra de Gaudí. No más secretos. Pero la vida reserva giros. En otoño. Un escándalo mayor, un jugador veterano del Barça confesó su bisexualidad. Citándome como inspiración. La afición se dividió, protestas en el Camp Nou. Pero también un mar de banderas arcoíris. Don Rafael. Redimido. Dio un discurso, expulsé a un talento por miedo. No lo haré de nuevo. El club cambió políticas. ¿Y nosotros? Julián y yo. Fuimos sus rostros. El final no es de cuento de hadas. Pero es humano. Hoy. En 2025. Camino por las Ramblas con su mano en la mía. Sin miedos.
México fue un capítulo. Barcelona el hogar. Hemos adoptado un perro mestizo. Baila. Que corre por el Parc del Guinardó como si el mundo fuera suyo. Las noches. Hacemos amor con la ternura de veteranos. Riendo de errores pasados. Fuimos tontos. Dice. Pero sobrevivimos. Respondo. A veces. En sueños. Veo el vestuario de aquel día, el silbato. La palabra fuera. Despierto sudando. Pero Julián me abraza, aquí estoy. El amor no es ausencia de tormentas, sino navegarlas juntos. En esta tierra de toros y poetas, hemos escrito nuestra epopeya, no de goles, sino de corazones valientes. Y así, en el pulso eterno de Barcelona, encontramos nuestra América, no un continente lejano, sino el refugio en los brazos del otro.